السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. الحمد لله رب العالمين، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين، أما بعد. Al-Mukarramun, bapak-bapak pemuka agama, bapak-bapak para asatidz, yang kami hormati Bapak Kepala Lingkungan, singkatnya segenap hadirin kaum muslimin muslimat rahimakumullah. Alhamdulillah, kembali kita dapat melanjutkan kajian agama di masjid kita yang mulia ini. Namun seperti biasa sebelumnya, mari terlebih dahulu kita bersolawat untuk baginda Nabi sallallahu alaihi wasallam dan membaca Sayyidul Istighfar. Mudah-mudahan kita semua termasuk orang-orang yang akan mendapatkan syafaat Nabi sallallahu alaihi wasallam di yaumil qiyamah nanti, dan segala dosa dan kesalahan kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa taala. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. اللهم أنت ربي لا إله إلا أنت، خلقتني وأنا عبدك، وأنا على عهدك ووعدك ما استطعت، أعوذ بك من شر ما صنعت، أبوء لك بنعمتك علي وأبوء بذنبي، فاغفر لي فإنه لا يغفر الذنوب إلا أنت. والحمد لله. Mohon maaf jamaah sekalian, ndeq tiang jawab beres ririq doang tiang ajar. Tiang baca dulu pertanyaan niki nggih. Milu Agus si kemos doang. Sang-sang iya juga minat pertanyaan. Nah, niki, assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Ini ndeq tebaca sampai baris ngan tiang kemos ngajar. Nah, jadi beketuanannya, apaq tiang beketuan. Ngumbean hukumne ite besenine due jari imam? Kanggo atau makruh? Masya Allah. Ini tentu. Ya. Jadi jamaah sekalian, araq ketentuan-ketentuanne mbe taoq dengan sino makruh jari imam, nggih. Nah, maraq misal dengan fasik jari imam kan makruh hukumne, nggih. En dengan besenine due, nengke mohon maaf, sang mesaq tiang jage si keleqne Tuan Guru, mohon maaf sekali lagi, ndeq tiang Tuan Guru, tiang keleqne Tuan Guru, Sama saq tiang sekeq seninaq tiang. Lambian ye lebih doang due senine nggih. Coba deh ketuan leq luar-luar nggih. Lueqan si lebih seninene lekan sekeq. Jari imam, masa ne makruh? Ndeq ne ngeno nggih. Nah, jadi kecuali seninene due, pegaweanne pegawean maksiat doang, ya makruh sih nggih. Nah, ini lucu gati pertanyaan niki nggih. Jadi silahkan ndeq ne ngumbeng-ngumbeng nggih, karena kita boleh, ya. Artinya bahkan araq ulama sebagian ngaran ini sunat, bener nggih. Laguq sing ino mungkin si demen-demen nggih, poligami kan ada pilihan di Al-Quran, "Fankihu ma taba lakum minan nisa matsna wa thulatha wa ruba." Nah, biang ni tepilihan due, telu atau empat, ya. Nah, jadi cuman leq akhir ayat, ya. Nah, "Wa in khiftum alla ta'dilu fawahidatan." Ya. Dan jika kamu khawatir tidak bisa berlaku adil, cukup sekeq wah. Pak Guru Jamil, pire side? Oh, sekeq nggih. Badeq-badeq tiang mailen due aja gini nggih. Nah, makruh lo. Nggih. Nah, si melihat sebenarnya Bapak Kadir laguq ndeqman bau. Joraq itu jenis permulaan, ndeq ngumbeng-ngumbeng laguq nggih. Nah, ini ampoq ngelurusang masalah. Jadi ndeq ngumbeng-ngumbeng, jamaah sekalian. Nggih, selama dengan tersebut wah cukup syaratnya jadi imam, nggih. Nah, terus ndeq ne gawe pasang, ndeq ne permasalahan, pire seninaq ne lebih-lebih, laguq ye bau adil ketika melakukan poligami, nggih. Jadi terjawab sudah pertanyaan si mineq tiang kemos lekan beruq tiang datang niki, nggih. Nah, jamaah sekalian, malam niki kita berada di, kalau tiang tidak salah, malam ketujuh jaga nggih, lekan bulan Sa'ban. Nah, jadi insya Allah sebentar lagi, kalau Allah memberikan umur panjang kepada kita, kita akan bisa bertemu dengan bulan suci Ramadan. Mudah-mudahan, nggih. Nah, terkait dengan bulan Sa'ban niki, jamaah sekalian, ada sedikit yang sampaikan karena mungkin banyak di antara kita yang tidak tahu kalau sebenarnya di bulan Sa'ban niki banyak peristiwa-peristiwa besar yang terjadi. Si pertama, leq bulan Sa'ban niki ne pindah arah kiblat kaum muslimin laeq, ya. Jadi laeq ndeqman te menghadap Ka'bah, kiblat niki adalah Baitul Maqdis, ya, leq Masjidil Aqsa niki. Jadi Nabi ente, jamaah sekalian, sangat sine berharap nunggu datang wahyu. Karena beliau ingin, sangat berharap ampoq kiblatne tiba Ka'bah. Ya. Nah, makanya turun firman Allah di dalam Al-Quran, surat Al-Baqarah ayat 144, "Qad nara taqalluba wajhika fis sama." Niki bahasan Allah Subhanahu wa Ta'ala tiba Nabi ente. "Sungguh kami melihat perpalingan wajahmu ke langit." Jadi laeq Nabi ente maraq-maraq nendongaq nyeriuk waktu nasi sembahyang, ya. Nah, lalu Allah mengatakan, "Falanuwalliyannaka qiblatan tardoha." Maka kami palingkan wajahmu kepada kiblat yang engkau sukai. Nah, terus araq perintah, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram." Nah, maka hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. "Wa haitsuma kuntum fawallu wujuhakum syatrah." Dan di mana saja engkau berada, maka hadapkanlah wajahmu ke arah Masjidil Haram. Nah, ini leq bulan Sa'ban taoq ni terjadi, nggih. Jadi, waktu tiang si nyampeang niki rubin, jamaah sekalian, ada seorang jamaah yang bertanya, "Mengapa kita harus menghadap kiblat ketika sholat?" Jadi, selain karena ada perintah jelas dari Allah, "Fawalli wajhaka syatral masjidil haram," maka tentu hikmah yang lainnya, seandainya, jamaah sekalian, ya, ene beang ite sembahyang, mbe-mbe andang teh, ene kanggo sembahyang mbe-mbe andang teh, terus waktu ente berjamaah kire-kire ngumben tante. Lun imam andang timuq, ite andang baret. Ini bejaguran ite jari. Nah, jadi hikmahne no ampoqne sekeq arah te. Ya, ampoqne sekeq arah te. Jadi ndeq naraq. Ite kan saling salahan. Ya. Kecuali leq Masjidil Haram, leq julun Ka'bah, ya, ini ite andang timuq, ini ite andang barat, karena kan empat sisine. Jadi empat sisine. Maka laeq araq dengan ye uleq haji, ini cerite wallahu alam tetu atau ndeqne, ya. Nah, ye dateng bale sembahyang ye andang timuq. Taoqne badaqang ne siq anakne leq seninene. Kan de sembahyang andang timuq dengan tuan ye. Kamu ndeq bitoq pepe todo leq Mekah macem-macem andang dengan sembahyang. Nah, ini kan ilmune ndeq naraq noh kenting ini, nggih. Nah, aran je leq Mekah, nggih. Jadi andang ketuq, andang ketik, ini bau niki, nggih. Nah, ite sekeq arah te, nggih. Ampoqne sekeq tujuan te. Nah, ino hikmahne, nggih. Nah. Si kedue, jamaah sekalian, leq bulan Sa'ban niki telaporang, teangkat amal ibadah te tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Makanya Rasulullah sempat ditanya oleh para sahabat atau salah seorang sahabat yang bernama Usamah bin Zaid, "Napi ngene sahabat niki, ya Rasulullah, ndeq tiang wah nyerioq dikaji puase leq sopoq bulan, lekan bulan-bulan si lainan maraq bulan Sa'ban niki." Artinya Rasulullah sangat banyak melakukan puasa sunat di bulan Sa'ban. Napi jawab Nabi ente, "Dzalika syahrun yaghfulun nasu anhu baina Rajab wa Ramadan." Bulan Sa'ban ini, ngene Nabi ente, bulan si sering laliangne si umat manusia yang berada di antara Rajab dan Ramadan, nggih. "Wa huwa syahrun," ngene Nabi ente. Ya bulan Rajab ino, "turfa'u fihil a'mal." Diangkat padanya amal-amalan. Maka leq bulan Sa'ban itu ne laporang amal ibadah si gawe te tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Jadi, "turfa'u fihil a'mal ila rabbil alamin." Nah, ampun Nabi ente selalu banyak melakukan puasa sunat karena beliau itu, "Wa uhibbu an yurfa'a amali wa ana shaimun." Yang seneng ketika ne angkat amal tiang, laporang amal tiang, tiang dalam keadaan berpuasa. Nah, jadi bulan Sa'ban ini ne angkat amal ibadah si gawe te ne laporang tipaq Allah Subhanahu wa Ta'ala, ya. Nah, terus leq bulan Sa'ban niki araq istilahne malam nisfu Sa'ban. Malam pertengahan Sa'ban, yaitu 15 Sa'ban. Nah, ini malam niki malam yang sangat mulia dan sudah menjadi tradisi kita sejak dulu, sejak dengan toaq te si laeq anjurangne ite baca surat Yasin telu kali. Silahkan dilanjutkan kegiatan-kegiatan seperti itu, nggih. Dendeq te peduli lalo dengan singene bid'ah-bid'ah, yang penting niate atau intine pegawean ndeqne bertentangan bareng Al-Quran dan Sunnah, ya. Nah, kalaupun mungkin bid'ah, tetapi insya Allah itu bid'ah hasanah. Ndeq te berdose, ya. Lungguh kumpul leq masjid, baca Al-Quran. Bentan te berdose, kan si bacaan te Al-Quran. Mauq ite puhale, insya Allah, ya. Nah, si ketelu, jamaah sekalian, tu selanjutnya, peristiwa si terjadi leq bulan Sa'ban ini adalah takdirul a'mar. Leq bulan itu tetentuang umur-umur te. Nah, misalnya, site pire umur de, si A sekene umurne, sekene umurne. Cuman ndeqne badaq ite. Makanya, kematian itu dirahasiakan oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala, ternyata memiliki hikmah yang sangat luar biasa. Napi hikmahne? Si paling utama adalah ketika Allah merahasiakan kematian leq ite, maka insya Allah itu artinya Allah memberikan ketenangan kepada kita. Ndeq te gelisah. Kumbekne karena ndeq te taoq piran te mate. Seandainya, maraq misal niki jamaah sekalian, ene tentuang side, jemaq enteng mate belanggaran. Ndeqne reni basugul pengorong dengan ino. Ya. Atau misalnya tentuang ne, ne kene mate leq kantor, ndaraq dengan jadi PNS. Begitu seterusnya. Ya. Atau ne badaq ite jelo sekene meq mate. Sekumbenya leger te. Nah, makanya dirahasiakannya kematian itu ternyata ada hikmahnya, jamaah sekalian, ya. Nah, ampoq te tenang ketoq ketik. Kan ndeq naraq ite khawatir, ya. Telaloning bembeq, merese ite aman, artinya belum tentu gen te mate dalam keadaan seperti tadi. Ndeq te taoq piran te mate, ndeq te taoq Napi aranne leq mbe taoq te bilinang. Si pasti, ite pasti gen te bilinang, jamaah sekalian, nggih. Nah, si terakhir jok si sempat tesebut leq kesempatan niki, tentu masih banyak mungkin, nggih. Nah, cuman niki tiang ngambil sekedar empat saja, yaitu leq bulan niki taoqne turun firman Allah, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu 'alaihi wa sallimu taslima." Jadi ayat ini araq leq surat Al-Ahzab. Si penting tiang sampeang leq ayat niki adalah ketika pelungguh membaca ayat ini atau pelungguh mendengar ayat niki, sunatangne ite baca sholawat tipaq Nabi. Nah, araq ite dengar ayat, "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi," langsung, "Allahumma salli alaih," minimal, ya. Nah, jadi paling bagus nih, dengan "Allahumma salli ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi wasallim." Sempurna lagi, itu lebih sempurna, ya. Lebih-lebih ketika kita dengar ayat berikutnya, kelanjutan ini jelas langsung perintah kan hukumnya. "Ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Nah, sering ite dengar muazin, ya. Nah, ketika sendeqmanne berazan, araq si baca ayat niki, ya. "Innallaha wa malaikatahu yusalluna 'alan nabi, ya ayyuhalladzina amanu sallu alaihi wa sallimu taslima." Boleh? Ya, boleh-boleh saja. Asal ndaq teyakinin ino sunnah. Artinya, wah araq ketentuan lekan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam, ndeq naraq, jamaah sekalian, nggih. Jadi ente jari muazin, ampoq sendeqman te berazan niki, bacante ayat niki, niatang ite baca ayat no, ampoqne berselawat dengan tipaq Nabi, mudah-mudahan mauq ite puhele, nggih. Nah, cuman ente araq muazin, langsung ya Allahu Akbar, Allahu Akbar, ndeqne baca ayat niki, mendaraq masalah, nggih. Bukan berarti muazin ino males atau ngumbe, ndeq, nggih. Karena ini tidak, apa namanya, tidak disunnahkan, ya. Artinya ndeq naraq dalil si lekan Rasulillah sallallahu alaihi wasallam si nyuruh ite nyebut ayat ini sendeqman te berazan, ya. Nah, ini yang terjadi di bulan Sa'ban, jamaah sekalian. Nah, selanjutnya, karena mungkin malam niki malam penutupan pengajian te, soalnya ndeq mungkin kuring 2 minggu niki wah rapet gati puase. Nah, maka kita akan membahas sedikit tentang masalah puase, benjek entah nembau tiang ambil yang penting-pentingnya saja, ya. En masalah rukun puase, perkara-perkara si batalang puase, mungkin wah sering tiang sampaikan, walaupun nanti ada beberapa yang tiang ingatkan kepada jamaah sekalian. Laguq menurut tiang, seandainya jemaah sekalian, neican ite siq Allah Subhanahu wa Ta'ala untuk bertemu dengan bulan suci Ramadan, mudah-mudahan tebau berubah, artinya ndaqlah maraq puasante si lain. Ndaq, ini artinya lebih bagus dari puasa kita yang dahulu. Karena Imam Al-Ghazali dalam kitab Ihya Ulumuddin, beliau itu memberikan atau menyebutkan tiga golongan orang yang berpuasa. Bares en tiang wah sampeang, ya, tinggal te beketuan leq diriq te. Golongan mbe taoq te, ya. Jadi beliau mengatakan, "I'lam anna shauma salasu darajatin." Ini bahasan Imam Nawawi. Ketahuilah olehmu bahwa puasa itu ada tiga tingkatan. Si pertama adalah saumul umum, yaitu puasa umum. Yang kedua, wa saumul khusus, yaitu puasa khusus. Dan yang ketiga, wa saumul khususul khusus. Atau leq kelainan khususul khawas ini. Laguq tene khususul khusus ini leq kitab niki. Jadi telu tingkatan niki, jamaah sekalian. Si pertama puasa umum, kedua puasa khusus, dan ketelu puasa paling khusus lah site maknanya, khususul khusus. Jadi puasa si paling khusus. Napi kelakianne puasa umum, ya. Nah, jadi puasa umum niki dengan ino hanya mampu menahan diri dari makan dan minum saja, atau perkara-perkara yang membatalkan puasanya secara hukum. Kalau menurut Imam Ghazali, fahuwa kafful batn wal farj an qada'is syahwati. Nah, kama sabaqa tafsiluhu, nah, leq kitab, karena araq sebelumnya niki araq penjelasannya. Artinya, dengan niki hanya sekedar mampu nahan lapar, nahan dahaga, nahan syahwatnya. Artinya, bau ia menghindari hubungan suami istri leq siang hari bulan Ramadan. Cuman leq lain-lainan ndeqne bau. Ini termasuk puasa umum. Nah, teusahayang ndaq tesampe masuk leq kelompok pertama niki. Karena niki dengan si puasa maraq niki, maraq base kasarnya, ia sekedar njalanang kewajiban. Tentu secara kewajiban, gugur kewajibannya. Artinya, wah, laksanane perintah Allah. Cuman, nah, sekedar ngelaksana. Karena en nahan lapar dan dahaga, mohon maaf, en zaman mangkin ki kanak TK bau ya puasa. Lueq kanak SD sampai puasa. Bahkan araq kanak TK karena nyobaq-nyobaq bau ya masih sampai lai. Ndeqne sulit, kan? Banyak orang yang mampu melakukan menahan diri dari makan dan minum sejak terbit fajar hingga terbenam matahari. Nah, niki paling ndeq jamaah sekalian. Memang leq ketelu niki sulit ite, harus teakuin, ya. Teusahayanglah paling ndeq ite leq kelompok kedua. Siapa mereka? Yaitu saumul khusus. Yang menurut Imam Nawawi, si kena puasa khusus no ialah kaffus sam'i wal basari wal lisan wal yadi wal rijli wa sairil jawarih anil atham. Ya. Nah, ini kenane puasa khusus. Mudah-mudahan tebul leq kelompok si kedua ni. Paling tidak wah niki, nggih. Ndaq tesampe leq kelompok pertama niki. Karena ente leq kelompok pertama berarti ya biasa-biasa doang puasa ente, ndeq naraq pengaruh napi-napi, nggih. Nah, ini puasa khusus ini ialah menahan telinga, menahan pendengaran, menahan lidah, menahan tangan, menahan kaki dan seluruh anggota tubuh dari perbuatan dosa. Teusahayang sini, nggih. Nah, artinya ketika tepuasa jamaah tiang, nggih, selain tenahan diri dari perkara-perkara yang bisa membatalkan puasa secara hukum, kita menahan diri juga dari perkara-perkara yang memang ndeqne batal puasante ente gawe ya secara hukumne. Laguq ndeq temauq napi-napi, artinya ilang puhala puasante. Makanya ketika kita berpuasa, pendengarante teusahayang. Ndaq tesampe denger hal-hal yang tidak baik. Penglihatan kita, kita jaga. Jangan sampai kita melihat hal-hal yang bisa menimbulkan syahwat atau perkara-perkara yang haram untuk dipandang. Ya. Nah, tejaga telingante, tejaga naente, tejaga imante, tejaga lisante. Lebih-lebih niki paling bahaya lisan niki, nggih. Nah, jadi lisan ni paling bahaya. Sekejiq doang kate, ene salaq kan eraq tetep ite minta pertanggungjawaban di hadapan Allah Subhanahu wa Ta'ala. Nah, ente bau maraq niki, masuklah kita kepada kelompok kedua, yaitu puasa khusus. Memang jamaah sekalian, ente mele jujur nggih, kebanyakan ite maraq niki. Ite lebih sering berusaha sedapat mungkin menahan diri dari perkara-perkara yang membatalkan puasa, maraq misal makan minum. Padahal hal niki asal hukumnya mubah, kan? Makan mubah, minum mubah. Berhubungan suami istri begitu juga, nggih? Boleh, kan? Nah, laguq ketika te berpuasa, ia akan menjadi haram. Ya. Ini berusaha ite untuk ndeq tegawe ya. Padahal, mohon maaf, ande tegawe leq tempat sepi, ndeq naraq manusia nauq ite. Laguq inget, Allah Maha Tahu. Ya, jadi naraq keinginan te care nanen, care laeq nyelangin lah, ngerti nggih? Nah, inget Allah, nggih. Inget bahwa napi pun tegawe Allah taoq ne ite. Nggih. Kan niki sering tiang sampeang, seandene ne araq dengan mele maraq niki leq bulan Ramadan, mangkin ye ndeq de susah boyaq makanan, jastip, paket segale macem. Ande de paketang be makanan, en araq dengan beketuan nepi niki paket, ndeqne taoq be isine ruti leq dalem. Ampoq de teme leq dalem, de kelorang ye. Bare side sugul lueqan betusiq, ndeqne semel ngaran ini de ndeq de puase. Laguq ingetang, Allah Subhanahu wa Ta'ala taoqne ite ndeq te puase niki. Ya. Nah, jadi oleh karena itu jamaah sekalian, dendeq te sekedar berusaha maraq niki. Laguq te berusaha jaga diri lekan perkara-perkara si memang awalne teharamang ite siq Allah. Baik te berpuase maupun ndeq te berpuase. Maka ndeqne maraq niki entante nahan menjaga diri. Coba maraq misal, pelungguh betul-betul menghindari, ndeq tereni mangan, ndeq tereni nginem, ndeq tereni berhubungan suami istri misalnya maraq niki. Nah, coba maraq niki angkun te ndeq tereni menggunjing orang lain, ndeq tereni mitnah dengan lain, ndeq tereni nyirioang perkara-perkara yang diharamkan oleh agama, ndeq tereni denger perkara-perkara si ndeq tekanggo denger ie. Coba maraq niki entante nahan ie. Nah, insya Allah tentu masuk kita pada kelompok yang kedua. Nah, kalau kelompok yang ketiga niki, mohon maaf jamaah sekalian, tentu agak berat leq ite. Wa amma saumul khusus, khususul khusus, ini fasaumul qalbi anil hadmid diniyah wal ibkarid dunyawiyah wa kaffihi amma siwallah azza wa jalla. Niki memang orang-orang tertentu yang bisa melaksanakannya. Jadi ini puasa khususnya adalah menahan hati agar tidak mendekati kehinaan, memikirkan dunia dan memikirkan selain Allah Subhanahu wa taala. Memang sulit memang sama sekalian ya. Ini puasanya para nabi dan puasanya para siddiqin atau orang-orang saleh si wah derajatnya wah tinggi di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Jadi minimal leq diriq te niki kelompok kedua mudah-mudahan bau nggih. Artinya ndeq te sekedar puase maraq cara te si lekan lain-lain pire kali taun atau puase nggih. Entah sino doang baun te. Jadi ndak sampai ketika te puase masih tegirang begibah, masih tegirang melakukan hal-hal yang bisa menghilangkan pahala puasa kita. Nah, ngumbean ampoq tiang bau apa misalnya ngende beketuan. Coba pelungguh inget saja hadis Nabi sallallahu alaihi wasallam. Cuman dendeq inget doang, dendeq baca doang. Inget amalan. Karena hadis Nabi. Nabi bahasa Nabi ente, "Kam min shaimin laisa lahu min shaumihi illal ju' wal atas." Berapa banyak orang yang berpuasa tapi ia tidak mendapatkan apa-apa dari puasanya itu kecuali lapar dan dahaga. Jadi enaraq keinginan te untuk ngerausin dengan atau melakukan hal-hal si gen batalang pahala puasa ente, ini inget hadis niki. Ndak-ndak lon termasuk saya kepada kelompok orang yang disebutkan Nabi dalam hadis tadi. Ndeq tiang mauq napi-napi, entah tiang lelah lapar doang. Jadi ente mele maraq niki nggih. Selanjutnya jamaah sekalian, terkait masalah puasa niki, maraq bahasan tiang si beruq. Nah, jadi wah keruan en dalil neno adalah firman Allah di dalam Al-Quran, si mungkin selapuq pelungguh apal, yaitu, "Ya ayyuhalladzina amanu kutiba alaikumus siyamu kama kutiba alal ladzina min qablikum la'allakum tattaqun." Piran tewajibang puasa niki? Puasa niki tewajibang fis sanatis saniyah minal hijrah, yaitu pada tahun kedua daripada Hijriah, fi syahri Sa'ban, leq bulan Sa'ban. Artinya tentu leq akhirne, nggih, karena maraq jemaqne gente puasa. Nah, Nabi ente araq siweq Ramadan dayetne jamaah sekalian, nggih. Araq siweq Ramadan dayetne si Nabi ente, karena setelah itu beliau wafat, nggih. Nah, terus selapuq Ramadan si dayetne si Nabi ente sino 29 jelo doang. Araq sekeq si sempurna 30. Nah, ite sering kadang-kadang ya, kurang puasante sekeq ente ketika hari no 29, padahal ndeqne maraq niki. Ndaq tehukumin kurang puasante sekeq ya. Karena sebulan no ndeqne mesti 30 hari. Lebih-lebih leq bulan Qamariyah ada 29, ada 30. Si ndeq naraq leq bulan Qamariyah niki 31 dan 28. Nggih. Lain-lain bulan bawaq kan araq 28, biasa Februari nggih, araq 31, kadang-kadang Agustus atau Desember kadang 31. En leq bulan Qamariyah ndeq naraq. Nah, Nabi ente araq sekali nendaitang Ramadan 30 hari. Yang selain dari itu, yang sembilan kali Ramadan beliau temukan itu 29, ya. Nah, jadi bulan Ramadan niki kan bulan yang kesembilan daripada bulan Arab, ya. Kumbekne ampoq naranin ya Ramadan, ya. Wa summiya Ramadan, dan dinamakan, ya, wa summiya Ramadan, dan dinamakan bulan ini bulan Ramadan, ini dikatakan, nah, jadi siq panasne, ya. Nah, jadi siq panasne ampoqne aranin ya bulan Ramadan. Karena leq niki, indama wada'al Arab asma syuhur, waktune siq ngaranin dengan Arab nama bulan ini, wafaqa hadza syahr syiddatal harri. Bertepatan bulan ini dengan cuaca yang sangat panas. Ya, empuk ngaranin ya Ramadan. Nah, jadi syiddatil har, sangat panas. Nah, araq masih ngaranin, oh, li'annahu yarmidu dzunub ay yahriquha. Empuk ngaranin ini Ramadan karena ya napi aranne, membakar dosa. Ini insya Allah, pas cara ente puasa sesuai bareng syarat rukunnya, maka dosa-dosa kita diampuni oleh Allah Subhanahu wa Ta'ala. Ya. Nike masalah hukum-hukum puasa atau tiang sebutang juluq keutamaannya. Nah, pun ndaq ne kosong lekan keutamaan, karena setiap ibadah niki punya keutamaan, ya. Nah, jadi di antara keutamaan puasa Ramadan, nah, adalah hadis yang mengatakan, ini hadis qudsi di mana Allah Subhanahu wa Ta'ala berfirman, "Kullu hasanatin bi asyri amtsaliha ila sab'i mi'ati di'fin." Tiap-tiap kebaikan itu 10 kali lipat dengan seumpamanya sampai 700 lipat. Cuman kecualiannya siq Allah, illa siyam, kecuali puasa, basan Allah. Fahuwa li wa ana ajzi bihi. Maka dia puasa itu untukku dan aku yang akan membalasnya, basan Allah. Ini menunjukkan betapa besarnya pahala puasa, jamaah sekalian, ya. Nah, jadi dibanding dengan ibadah-ibadah yang lain, sehingga dirahasiakan oleh Allah. Puasa no untukku, nah Allah, aku yang membalasnya. Padahal kan semua amalan ibadah teh kan untuk Allah dan Allah balas ya. Jago khusus leq puasa ini rahasiangne siq Allah Subhanahu wa Ta'ala. Siq beleqne. Pahalane dengan berpuasa niki. Laguq tentu siq kenene niki dengan siq berpuasa, siq terpenuhi syarat-syarat rukunne, kesunahanne, tinggalangne makroh-makrohne, dait maraq siq beruq siq sebut tiang, yaitu dia meninggalkan perkara-perkara yang bisa membuat hilang pahalanya. Hadis lain, jamaah sekalian, siq napi aranne, badaq ite tentang keutamaan Ramadan. Ini mungkin sudah sering juga pelungguh dengar. Lis-shaimi farhatani. Bagi orang yang berpuasa itu dua kegembiraan. Idza aftara fariha. Apabila ia berbuka, maka ia gembira. Wa idza laqiyallah fariha bisaumihi. Dan apabila ia bertemu dengan Allah, maka ia gembira dengan puasanya itu. Artinya, leq puasa niki, mohon maaf, selepuq te mungkin mengakui, ya. Nah, jadi selepuq te mengakui, ndeq naraq ite ndeq teseneng. Waktu ente siq saat berbuka, bayangang lekan kelemaq, ndeq nahan lapar, haus. Nah, dateng waktu bebuka, ngumbayan nikmat. Mungkin en mangkin tiang inem aiq ini, ya. Nikmatnya mungkin biasa-biasa saja. Tapi kalau tiang minum aiq ini sementara ngoneq tiang puasa, insya Allah beda nikmatnya. Kumbaqne, karena ite sangat haus leq saat niki. Makanya jamaah sekalian, ya, kita mohon maaf, en leq beberapa kegiatan sering ite ndeq tetepat waktu. Ya. Ene undang ite, kadang sering ite telat, ya. Nah, laguq insya Allah tao tetepat waktu leq hal berbuka puasa. Ndeq temele telat ino, nggih. Malah kadang-kadang ye selawatan dengan wah mulai tembesoq imah. Papah dengan siq ndeqne biasa puasa, nggih. Nah, siq kendelne, nggih. Barang ite mohon maaf niki endah. Mudah-mudahan bau jemaq leq Ramadan mudi, nggih. Memang suruqne ite di antara sunnah puasa niki adalah takjil, nggih. Menyegerakan berbuka. Laguq bukan berarti salah, ndeq pelungguh peleh, ande ndeq tebiasa neh misalnya maraq niki. Laguq siq sebagusne maraq niki, nggih. Takjil niki. Apalagi pelungguh mampu nanti sholatnya di masjid atau ngumbe, nggih. Nah, jadi sendeqman tenuq niki bebuka niki atau ndeqman tebuka misalnya zikir juluq kan atau menunggu waktu berbuka. Nah, yang ngebang dengan azan. Nah, azan ini yang bau untuk sementara kedua RRI jadi patokan. Karena lawan en kurang pas isiq merebot, salah-salah, nggih. Lun merebot nu sang lapar lalu bejulu yang ngebang. Ini para pang tiang, nggih. Nah, bedong pueq batal puasa dengan timrah selepuqne, nggih. Harus pas ino ndeqne kanggo. Karena buat naraq dengan bebuka puasa, Kenene ne wah laiq, ampoq ternyate ndeqman laiq batal puasene. Nggih. Nah, jadi sino wah tekadu patokan sabarang semendaq nggih. Nah, tunggu wah leq RRI ino insyaallah en ino dengan ya untuk semua ino kan Kota Mataram dan sekitarnya sang ndeq nereni macem-macem ino nggih. Nah, karena ya harus pas tepat waktu nggih. Nah, terus bayat korma jamaah sekalian.